Фурнышри шевежи дузене вырындадат. Сабараймасан шинзем республика ертючесенчен был жойдаща. Паян терлі хулаба ялда бурнаган цене правительство бушлыхе Иван Моторин ежинча. Шубашкарды темежи килейш адыл херденде шөлі жортыра хватерлі булмамет ленне. Анжа хунда пілдерден бе строительцем күрінмашы. Капмар жордын бұн веше хүттеші кленеде үш пұшшарын заларына. Хүмедетін лапты крашын земде жүк техника шавыделден мест. Чывашын правительстве пая керзе хватер елес чу хулдаларны шынзен үйдевезіне тұджа пықса духат. Кунда кедесілі буласы бітлізен шүрші клеген пірлежі пухну укшана урышчыры яны бүлдеші. Смахмай Старко фирмын үнчен ге объектсенже де пыдырмақсын бұлгалана. Иван Моторин азынны пірлежі вінішіне келіне те Бұрғуд тәплен түшкересі не білдерді. Шауын беге хүтті дада демеше пірлежімін жауапсырлығы қанышпа мазекен республика ердулихне. Візене де тәрісілесті левлі. Чывашын строительство министерстві көйже тұдыжақтып чезедары. Пайын хедір бұлыра түшкері дебрейдіва республика рішіравжы земжіклеріш. Иртін жыл зенже візене хавғаландырма жыла ежуну дуна. Калыбыр ажызын вале жыраганзен хайла візене бюджетлеме хушма укша дейінгі ойырашы. Профессия шыравжызын пірлехне тұслы шүрденже әш бөлімізен бады. Анжақ тацабар әманы дүземде сағылмар. Шыравжызын ердужи Лидия Филиппова Парлихеды цабыма, онын әшіне тивішлі шайра ергелеме патшалық пулыжыва ұтларақ керліне галары. Калыбыр, көршілі республикызынче шыравжызын парлихын ердеулігі шалу елсе үшлет. Перінвара пір сумсыр, чуны итнебе де чаре хушнебе. Шығыр жемелих нухрат чыраза ұтты жерде тардық падевет всен. Шу жүрізе вулаган батыр болмада укша керлі, тыван жерхебекі негізімде ұтларақ кларас келет. Правительство бұшлығы шыравжызын хуй езуге халықшында пәлдерішті болны не балыртыры. Үйдеваш евық вағытра пұр енін пақса духмажандарча. Республика гларын вали Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев.